Maayong gabi mga kamagstorya. Karon anaa na puta nga ri sa Gabby's Bistro. Tara magsusita og atong hibawon og unsa gyud ang sinugdanan og istorya aning lugara. Kuyog yapon nako si Sir Joel. Hello mga kamagstorya, and we're very glad na isuroy o magsusi kita diri sa one of the most visited places sa Dumaguete. Dili gyud nato si Piaton. When you go to Dumaguete, you don't only go to the beautiful spots, no, kundi mukaon gyud ta, no? Kay kita mga turista, we always eat. Now, of course, social distancing lang ta mag-eat, no? And naka-RT-PCR naman to, ha? Negative So, man. Negatibo man. So, okay ra gyud kayo nga wa sa tay mask karon kay mga unong ta. And we're here. We're very glad to tell you that we're here in Florentina Homes Gabby's Bistro. And who else can better talk about unsa ning Gabby's o si mga pagkaon diri nga ato ang makaon kundili the Gabby himself, Mr. Gabby Del Prado. Thank you for having me. Alright, so kini si Gabby is lumad sa ni taga diri, and you can see sa ato ang table, Mar, very delectable, sumptuous, mouth-watering food. Pwede unya na ta mag-interview. Mga unsa ta. Sige, if you have any questions for Gabby before we eat, no? So, how did the concept was born? Yeah. Well, before when we started construction, actually my parents are the one who conceptualized. So they like European architecture. Tapos my cuisine, when I was in Manila, my work was American cuisine. Some diner. So I kind of like the American concept also. So diner style, so the food came together. Hinahinay ni combine ang European and American. Ang architecture, ang cuisine, no? The right mix of architecture. So sa timong gi-graduatean guys Sa culinary arts. So culinary arts, perfect kaayo, no? Sure Kanimo? kita langit yun siya. Culinary arts. formal training. Yes, formal training. Nakita sa nimong architecture, kay beautiful kayo, no? If you look at it, Usag yun siya sa giari nga kanang unique kuno kay ang design. So ang inspiration day ani kay katong European architecture. and of course, you can see very wide expanse, no? Hangin, you can breathe, and it's not busy. You can relax, no? At the same time. Now, Gab, tell us unsa ang mga menu nato, no? These are one of the 5 of the best sellers you have here in Gabby's Bistro. Yeah, more or less top 5 best sellers sa restaurant. So you can see the influence. Yeah. It's, First, here. the influence is American as our cuisine, you know, mixes with the Filipino taste. So here we have the Gab Burger. That's my name. Gab Burger. Para Go original burger. Gab Burger. Yeah, it's Gab beef patty Burger. with onion rings. Alright. Side chips. We have the famous Cajun chicken fingers. Kung dyan ginabalik ka na kasi you know me. It's actually my college project when I was in one of my classes. I presented that in class. And anto doon, pasar sa mga estudyante. Still one of the Estudyante, best. maestro. So One yun of the yung best sellers. Inimo gyud nga Sa- dish. College pa. College pa lang, no? Yun akong gi-sulag butang sa menu na. Tapak juice. Alright. And this one. Then, muna yung ribs barbecue. It's a hickory smoke, marinated, boiled, twice cooked ribs. Twice cooked ribs. Yeah. Ano twice cooked ribs, guys? First, boiled and grilled. Boil Boil and and grill. grill. Okay, so I could imagine very soft. So siya. very tender. And then this one, the last. And we have our Oriental fish and shrimps. It's one of our best sellers. It's a grilled, like a tarugho. It's a white fish, white meat with some shrimps sauteed with Oriental sauce, which is sweet and spicy. Parang Korean. Ah,
And of course, no? syempre dessert. Ang Syempre Our famous pa. dessert, Ang turon de trio leche flan. tagapare. Tagapayo, rather. Rio Tagapayo. Turon de leche flan. It's deep fried leche flan inside a turon ramen. Alright. Wow. Vanilla ice cream. And the drinks, of course, we This have is our a lot of mocktails. coffee, no? So cocktails. it's a mix of flavors and syrups we combine to make it colorful. It's Nganong colorful man ang ito ang mga drinks. sugar free, hindi na Ngano colorful Colorful ba? Wala, para attractive. Attractive. For attraction. Pero daghan jud kay curious sa look yun sa inyong restaurant, no? The Yes. design and everything. So yun sa man siya pag put up, hinahinay ni siya or was it Hinahinay. plan diretso gud siya? Well, hinahinay jud kay through the years, we opened 2008. 2008 nang Nag-expand open. jud every year. So right now, Yeah. you're in your One is siya first 13. store. 13th year. Oh my God. Okay, 13th year. 2021. So this is your first store, morning original Yes, store. yes. And then, And saan then- sa mo nag-branch out? 2014, we made our own like sub-branch. So we're siya breakfast, all-day breakfast na restaurant na Gabby's concept. Gabby's touch, but Only breakfast. breakfast. So it's in another location. The architect, the walls, no, ipakita na nato sa ato ang mga kabagstorya, no. This tower here, which was built by Gabby. Ikaw siya build mo. This tower here is also copied there, no. Naasad siya, present there. There's a sa baka na mock-up of it, no. So we're not only a restaurant, we also cater hotel accommodations. Hotel accommodation. And there's a pool also. There's a pool also At for the back. function rooms. So we try to make a whole like functioning city in one. That's right. So when tourists come here, they have everything ready. What's the impact sa COVID So sa katong pandemic? pag-lockdown, it was really hard kay kami kasabot sa panahon, sa sitwasyon. Yes. Like, sa dui protocols, sa dui sundo. No, everyone was navigating. Everyone was confused. We didn't know what to do. We followed everyone, we all closed. But eventually when So the na-close mo mga pila na ito pa month and a half na a month and a half. for this branch because Sa ECQ to siya. ECQ was be lower. We allowed takeout only. Take Ah, out. okay. Hinahinay. And then now, mas okay na yun. You know, medyo naulian na gamay. Only ano Ang hotel mo wala dun, but the support meron sa government. So, mga LSI, mga APUR, Right. So at least nagamit Radiapon, no, ang mga rooms. Which of course, support. Pero you guys lahi, invested so much. Kasi makuha na itong mga viewers ba lo may pagkaon na nyo. Ay, basta nakabot na. Dili, Kasama like, niya. Layo rin sila. they're not allowed to go out. Isolated. No problem. Wala siya problema, no? Lahi yun sila nga rin sa, di sila ka-arig restaurant. No? Pero negative po namang gitawan. So karon, let's take a tour inside also. Probinsyano apan dagag mga accomplishments guys. So laban mga taga-probinsya. Ano kita no? Nabutog Manila, kita na to ang mga sama ni siya. Bachelier. Tagalog. Bachelor of Science in no modern. Grabe. Grabe jud og formal training. Makita na to nga ri o kalabaw na nga ri nga nagluto na gyud siya no. Oo. O kanina kuan nila hang gitawag din siya og the newest landmark in Dumaguete. 2008 na siya. Sa pag 2008. Sa opening na siya, no? Okay. Nabalita nga rin. Sa tea room. It's the tea room. Anong tea room? Mura siya sa England. Kay mura mag sa England kay mga kuan ba, inspired nga architect na rin sa Europe, no? Mura pina-England nga na yung tea room, mga pinana. Hindi na mga closets. Ay guys, kay tanaw. Natumukuan ni siya. Dini tinuod oy. Wall na ni siya. Pero mura siya ang concept kay na yung mga closets. Di ba? Oh, oy ang mama ni Gabby ang ga-print ani. Oh, maayo kay mo print si tita no. Print jud. Ay, Paint. ga-paint di ay ngano print man ako ang mura mo nindot pagod kayo murag printed ba. Lusot. Kani siya. Picnic room. This is the picnic room. No, mura sa juta mag-picnic na rin, makita man nato nga ni no. Formal gatherings. Kinsa man nga picture na nga rin? Sana siya, mama sa mama. Mama sa imong mama. Oh, Model grabe siya jud no. sa- Makita jud nato giun sa pagkuan ang family pag Model siya sa 2000. wow. Model ang imong ang 50s diba? 1950s. 1950s no model na ang mama
Ay, ang lola ni Gab. Lola Jud. Lola ni Gab. Wow. Word ako, no? Narinig na mo. Bito, in fairness. Kaya siya, collection ni siya Sa akong mama. sa imong mama. Yung mga- Grabe siya. Nakikita yung mga dugay na siya dahil mga interested yun sa mga sa kitchen na makita yun nga dugay na yun sila interested sa kitchen. Okay. Kato siya, nakikita yung mga family cake na siya. Yung exo lang yun. Ay, suon sa imong lola. Wow, suon sa imong lola, hindi siya ma-room. And then, kaya Kasi siya. napas lola din. Run. Joke. Ha? Kakuyaw. Nakakali siya. Muna mong diner area, so from Europe, nabot tag-America. American style na labo na kanino. Same nagyapon ni kato ni mga experiences nimo sa life. Mga diri, taga-diri. Mga taga-diri. Si Enchong, si... Si Regine, si Ding Dong, Taga-diri na bakit sila. ka ako, no? Hala, uy, kasikat ba dahil nimo, sir? Dili kayo. Na si Vice Ganda, tanawa na ko ning naong, tanawa na ko din ninyong naong ni Vice Ganda in taon nga rin panahon na, oh. Makita gano'n niya. Interesting kayo guys, kay because family-oriented siya. Makita sa nato, nga giyon sa pag-preserve ang mga memories, no? And you know, ang places mo, remind man siya na nato o kanang some memories in the past, di ba? Mo nang uban kay dino kong balik nga to kay itong minagkuan sa kong ex. Pero nga rin, puro na positive memories sa imong kabalaka. Oo. Think positive. Yes. Think positive pero sa COVID negative na guys. Sa Gani. positive. Daghan kayong salamat mga kamagstorya ato yung nasusi nga ri sa Gabby's Bistro. Daghan kayong salamat sir. Unsa may mastorya sa mga taga Dumaguete o labo na sa mga dili taga Dumaguete pero moari gyud sa inyong store. Well, alay mo tanan, mga unta. Mga ata. Let's make memories together. Kay kani siya Positive kani memories. kani nga place kay family oriented, no? Family orientation siya nang atong gi-promote. So, dadan yung pamilya, ari mo sa Gabby's Bistro. Daghang salamat. Thank you.